Halo, selamat datang di channel cakman.id. Pada kesempatan kali ini, saya ingin mengupgrade laptop saya tipe Asus dengan model X453S. Ini kawan-kawan, bisa dilihat, nggak kelihatan ya. Oke, nah X453S. Laptop Asus X453S ini dulu terkenal sangat laris sekali di pasaran laptop karena ya laptop ini dibanderol dengan harga yang cukup terjangkau untuk kebutuhan murid-murid siswa dan pegawai-pegawai kantor yang hanya membutuhkan pengoperasian Microsoft Office dan aplikasi-aplikasi sederhana lainnya. Namun karena seiring berkembangnya zaman dan program-program Windows dan Linux pun akhirnya menjadi agak lebih berat sih ya, emang sih. Semua perkembangan zaman itu pasti juga ada peningkatannya lah ya. Ya sama kayak laptop ini ya. Laptop ini kan prosesornya masih Intel Celeron dan saya jujur aja, saya agak kesel banget kadang-kadang kalau pakai laptop ini tuh. Karena kenapa ya? Karena lemot banget itu loh. Terus RAM-nya itu dulu masih 2 GB. Ini sudah saya upgrade laptop ini. Sudah saya upgrade menjadi 4 GB. Tapi ya gitu. Masih aja rasanya tuh lemot. Dan akhirnya setelah saya coba review-review cari di internet, salah satu solusinya yaitu dengan cara mengupgrade dengan SSD ini. SSD ya, kebetulan sih saya pakai yang Blik Touchpad 256 GB. Nah, oke, langsung saja ya kawan-kawan. Ini langsung saya buka aja. Nah, Touchpad 256 GB. Oke, gaskan bro. Oke. Langsung saja ya kawan-kawan. Seperti biasanya, kalau hanya membongkar mungkin toolkitnya cuma butuh obeng dan ini saya biasanya pakai ini. Bekasnya kartu perdana. Ini buat nyongkel-nyongkelnya kawan. Oke, langsung saja ya. Saya coba upgrade laptop saya ini dengan SSD. Sumpah ngelag banget guys. Saya agak capek banget kalau waktu mau pakainya buat ngezoom. Itu tuh biasanya ngolek banget. Not responding. Padahal ya RAM-nya sudah saya upgrade. Oh ya, ini kebetulan ya. Ini tuh laptopnya sudah pernah dibongkar dan baut-bautnya itu sebagian banyak hilang sih. Ya wajar. Tukang servis mah memang gitu. Oke, langsung pertama kalian itu harus buka murmurnya ini ya, baut-bautnya ini loh. Di sini juga, dan di sini, dan yang terakhir di sini. Pokoknya kalian buka dulu itu bautnya guys. Setelah itu kita congkel pelan-pelan ya. Soalnya di sini, di bawah sini itu ada touchpad. Iya, saya dulu hampir pernah ganti ini touchpadnya. Makanya agak hati-hati kalau congkel. Oke. Nggak kelihatan ya. Oke, di sini. Oke, sip. Oke, gaskan seluruh. Congkel. Jadi congkel. Iya. Oke. Ya, karena ini sudah pernah dibongkar ya kawan, jadinya itu ya agak mudah kalau
dibongkar lagi itu agak mudah. Ya, iya, oke. Langsung saja, bro. Sip. Nah, lah ini. Sumpah ini pelan-pelan ya. Ini saya pernah ganti soalnya. Kabel fleksibelnya. Kalian harus hati-hati ya kalau mau buka ini. Oke, sip. Ini aja diambil. Ya ini udah sampai bengkok kayak gini. Ini saya ganti sendiri nih. Sempat putus waktu saya buka itu, makanya harus hati-hati. Kelihatan kan ya? Oh iya, sip. Oke, selanjutnya dibuka harddisknya, langsung dibuka bautnya. Wow. Oke, setelah selesai dipenek, seret. Oke, seret. Nah, oke, baut yang ini jangan lupa dibuka. Seret. Loh, kur. Bautnya jatuh, guys. Oke, yang satunya juga. Seret. Oke, siap. Di manakah bautnya berada? Di manakah kamu, nak? Oke. Oke, langsung kita pasang, guys. Ini dia. Wow. Pengalaman di laptop sebelumnya ya, saya biasanya agak susah sih masangnya di SSD ini. Sudah benarkah ini cara masangnya? Oh, kebalik kayak. Kebalik. Gini. Astagfirullah. Oke. Kita astagfirullah. Untung gak jatuh. Langsung dipasang. Oke, dipasang ya bautnya. Oke. Oke, yang satunya juga dipasang. Seret. Oke, langsung dipasang, guys. Seret.
Oke, baut aslinya dipasang. Tuh Angeli. Bentar gak? Sebentar kawan, sebentar. Mau masang bautnya ini susah amat. Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Alhamdulillah sudah bisa guys. Langsung dipasang. Oke, berhasil. Oke, langsung saja pasang. Sini. Buka dulu. Oke, dipasang juga. Nah, sip. Iya, ada yang kelewatan guys. Oke, langsung. Wis, berhasil bro. Oke, sudah cetak. Sip, aman. Oke, langsung saja. Nah, ketetek ya ini. Touchpad Tech 256 GB. Kelihatan ya. Nah, touchpad Tech 256. Oke, sekian tutorial dari saya tentang cara upgrade SSD di laptop Asus X453S.
Oke, sekian dan terima kasih. Dan jangan lupa klik like dan komen. Dan jangan lupa klik subscribe dan aktifkan loncengnya. Oke, makasih. Assalamualaikum dan sampai jumpa di konten selanjutnya. Dadah.